Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón añárar báiyain, gom asón né? Te aziya ekkán cóñço mikká ekkán topic, cóñço topic na, saite saile yián beci bodda topic. Añárar Rohingya koumor miras eriya. Te añára ehón social media mazé ekzonore ekzon hoódde, refugee maincé larái nogorér, jong nogorér, mani eilla bidec zaibólla sar, bidecot giya gorér, en hoór. UNHCR wa eilla baár decor mazé nibói buli hoiyóre kessú Rohingya refugee ekkán endilla hotá beci viral soler. Yiánor babute hoibolla saidde eriya. Te farod ói tákile cúndor gorí video gán saiba, ar saiyóre share goríba, oinno báiyaindor hañsé subscribe goríba. Te nizor ekka dillán ekka kúci óiban eriya. Te ehón maincé hoódde Rohingya koume mani thiañ di farok, foicá di farok, ekzonor age ekzon zai farok, eilla gorí kucíc gorér, bidec zaibólla en hoór. Ar bidecor mazé endilla giyé de manúic beci asé Rohingya. Rohingya nosol ibá añárar generation baade, añárar baf tarár generation, añárar dada tarár generation. E generation inor mazé itará dáiye de héndilla beci forman ókkol asé. Eilla baár country mazé zai faille, ekkán háñc táic zurai faille, háñc táic mazé tái faille, maincór háñcot zindigi goré, fuain fúça, kuñre só biya fan goríyore, beci beci só biya, endilla beci beci mani há, beci beci cúndor gorí aram gorí gúm za. Fenor batacot, AC-r batacot, airconor batacot, baade dhek mari mari WhatsApp-or kuna sibi sibiyóre, ar hodún manúic hoctho fadde endinore, tuáñra bidec no aiccó, yar baade, bidecot añárattú táito mon no hoór, en hoó, mobailor kuna sibiyóre, yar baade mobailor kuna sibiyóre WhatsApp-or mazé goliyóre koumore lecture de, koumore mani boyan goré, koumor bála bála activist ókkol, koumor dhoóñr dhoóñr elomdar ókkol, iín beci hoilé beci asé. Te ehón main topic óilde ki hoilé, baár decot asé de ítara decot mazé zaibo né, yián topic yián. Zindigit Allaye zodi hoilé, tuáñra zodi decot no zailé, Allaye zodi wohí di feçaiyóre hoilé, nobi de ar no aibó, yián de añára biccác gorí. Nobi no óileyo oinno uggúa insánor hañsé Allar torfóttun wohí ailé, wohí de honó ar no aibó, yiáno biccác gorí. Honó Allar torfóttun eilla ekkán ciñçí tiñçí di feçailé, endilla ekkán mani message tesej dilé, dóro, Allar torfóttun Allaye sailé fare, honó ekkán eilla honó uggúa insánor duara zodi ore hoilé, tuáñra Rohingya ziín bidecot asó, iín beggún decot zogói, en hoilé, Rohingya koum bidec asé de héndine Allar hókumor uddá no manibó, Allar uddá no manibó, mone hoilé íte Yuhudi ói zogói, no manibó. Yián aññí koumor bútoror dilor hotá, koumor bútoror monor hotá, koume mobail sibir cómot de dhilla, mobail sip foilé mottor, baade aram gorí tarár bibi becca ókkol loiyóre zindigi goródde héndilla beci lot faiyí, ar uggúa honó uggúa maincé zaiyóre zodi ore tuáñra bidec tún zaiba goi né, decottún bidec, e decottún bidecot, nizor decot zaiba goi né, hén hoilé zindigit mazé héndilla ki no goré? Zaiyum buli hoi accept no goré, zaiyum buli hoi kobul no há. Ar zaileyó ítara eçe zaiyóre ki goríbo? Ítara lula ói giyói, añtur ói giyói, leng ói giyói, éilla maincé eçe zaiyóre har bala faribó? Faribó né? No faribó. Kiyá hoilé lula, leng, añtur kiyólla nam dóijje dé, bidec asé dé, ítarar cumçigán doro asé dé, ítarar gaa honó doro nái, ítara honó fight gorí no faribó, ítara honó jong gorí no faribó, átiyar dóriyoré training di no faribó, zoñle zoñle mura mura zaiyóre, endilla zugoré fúkoré hábai no faribó. Yar baade endilla aramor zindigi goijjíle, tucúgor zindigi goijjíle, endilla fenor batacor boiyar háilde, boiyar índinor monot aibó. Etolla. Ar zodi giyé dói tákileyó, sur goríyoré, dáiyoré aizaibi, endilla halot. Te endilla dói tákile báiyain, onora fáisala goró. Bidec asé dé gággua dé kuñir ól, gággua dé kutta ókkol, WhatsAppor kun asé bicbiyóre. Híinoré tuáñrattú hoddúr respond diya foribó, hoddúr izzot gorá foribó, hoddúr ítararé dam diya foribó. Tiine mobailor mazé 30 tiañ, 50 tiañr net kiniyóre, MB kiniyóre, ek mac fán hoóla gaá de. Kuñir boniyóre gággua de, kutta boniyóre zibon haçadde. Gulamir zindigi gorédde. Te bidec asé de hítara, ó sudir kuñir ól, tuáñra de sur gorí gorí dáiyor aigiyó goi. Nizor bafor mazé thiañ foicá accíl, tura mura. Héntu baforé boóñt di, maaré boóñt di, nizor cóñço cóñço báiyaindóre cokkor diyóre, fool banai, bekuf banaiyóre, thiañwá tui muça muça goríyóre, thiañwá átot dóriyoré, aññí bidec zaiyum, tuáñráre saiyum, héen hoiyóre tuáñra bidec aigiyó goi zappura zappura iyóre. Uggúa fua góror mazé thop mikká óile mottor hítare bidec duñrai diyó. Téen loi dói tákile tuáñrár fuain ín ki héçe zaibó né, dec basaibólla, koum basaibólla, nizor decóre endilla hefazot goríbolla, sifayi bonibólla, átiyar dóribolla, ostoro dóribolla zaibó né? Bilkul hín namumkin hotá. Yían óit nofaré. Yían aññí biccác nogorí. Saudi Arobottún zedún niki kuñir gággua fán gággua, iín zaibó né? Nozaibó. Malaysiattú zeto dóilla kuñir gággua fán gágguar, iín zaibó né? Rohingya ókkol iín decót mazé larái goittó nozaibó. Aññí endilla endilla fúinni dé, bidecór mazé aññí así, añáre hoódde, tuáñrattún gairot nái, tuáñra begairot koum, tuáñra buzdil koum, tuáñra komzur koum, tuáñrar demakor mazé ekkán asé dé, ziyán fetthó fale dé yían, báttun háiyore fetthó cánti óile hóñla gó dé yían, gan gó dé yían. Tuáñra decót mazé zaiyóre, nizor decór mazé ham ká nogorór, foriyar háñce háñce ká zuror, héen hoóde. Eré Malaysia mazé asé dé báiyaindóre hoóidde, tuáñráre hoó né iín, tuáñráre de né gairot iín, oinno koume de toó. Te tuáñra kiyólla iín fúniyóre uddúa kiyólla samdalor dóil goríyore, endilla thenor dóil goríyore, arek zonor hotá fúni fúniyore, arek zonor háñcot, héntu arekkán decór mazé setel óibolla kiyólla soór? Yían hoó age añáre. Tui, tuáñra zendilla cántir zindigi tuar, tuáñra zendilla fet bóriyore bát háibolla, ayaci kúci goríbolla, enjoy goríbolla, duniyar mazé shopping goríbolla, beraibólla, tuáñra zendilla niki tuáñrattú mone saár, mone hoór, héndilla rifuzir mazé, tonkisor mazé asé dé, goromor mazé asé dé, hoctor mazé asé dé, dhail diyóre morot sura di bát hádde, híinottú mone nohoór né? Mone hoór. Ítara tóile dec loibó, tuáñra zaiyóre decór mazé hókumot goríba, héen nohóno? Ó sudir kuñir ókkol bidecót asé dé, kutta ókkol. Tuáñra ekkána goríyore bisar goríyore, tuáñrar demakor mazé ziyán insáf asé, héen neelaiyóre, sóiyi hákiki insáf goró sai. Tuáñrattún areggúa maincóre hoónnan hók asé né? Areggúa maincóre tuáñra bidec no aiccó, UNHCR or serangot no goilló, tuáñra dec azad goró, héen hoibólla tuáñrattú hók asé né? Nái. Tar social media mazé, YouTube channel ot, héndilla zaiyóre TikTok ot, héndilla zaiyóre Facebook ot, héndilla oinno oinno social media mazé, WhatsApp group ot, kuñir ókkole ziíne iye topic yíanor babute hotá hoór, hás gorí kuñir híndinore hoóidde. Kuñir hóbor de, bad de cúmma asé de híndinore. Kiyólla kuñiror zindigi de, kuñire zeén arek zonor eçá uçá há, arek zonor háñcor mazé táke, ziyán raitiyót hái, ziyántu bari mare, hénnattú ekká gorí daiyóre arekkánot zaiyóre arekkán háñcor mazé táke. Yíantu gúfur óil maille mottor, yíantu arekbar arekkánot zaiyóre. Éilla goli goli zindigi. Goli goli hoilé sinó né? Golti golti. Golti hoilé? No siniba. Góror mazé mazé hodún siño rasta táke dé, siño rasta rasta zindigi. Ruçor zindigi gorédde. Honó gór sára, bari sára, tor sára. Héndilla zindigi gorédde moóicine. Ar zonoré lekcar dibolla héndilla honó hók bone né? Ar zonoré lekcar diyóre, ar zonoré hoóiyoré, tuáñra ki gorí faribá? Ar zonor monor iccá, tuáñra zaiyóre enjoy gorór baad decór mazé, añára yó zaiyum, hén hoibó. Te tolla UNHCR or mazé zedún manúic 2 lak foijjonto nibo buli hoór, faille éçe ze zentú foentu mouka loiyóre cámil ói zagói. Tuáñra yó zogói bidec. Tuáñra kiyólla giyó, añára yó zaiyum bi. Héen hoiyóre tuáñra yó zogói. Yían aññí faida dekí de, tuáñrar faida. Tuáñrar fuain dóre, itará zeén, itarár fuain dóre universityr mazé forár, tuáñrar fuain dóre universityr mazé forai faribá. Itará zeén enjoy goré, tuáñra yó gorí faribá. Itará zeén gom gom hár, gom gom lor, tuáñra yó faribá. Buijjó né? Yar baade tuáñra zaiyóre eçé cántit óile, yar baade tuáñra yó decór hóñla gai faribá. Dec giyói भाड़ में, हमारी जिंदगी जो भी है, हम भी सफर में। Dec giyói भाड़ में, हमारी जिंदगी जो भी है, हम भी सफर में निकल जाएंगे। मंजिल का कोई ठिकाना नहीं, निकल जाएंगी, मंजिल का कोई ठिकाना नहीं। जब तक मेरी सांस में दम है, तब तक दुनिया में घूरते फिरते कुत्ते की तरह जिंदगी कटाएंगे। समझे? Yían yad goríyore, lekíyore, hotá nan kuñir ókkolore diba. Hétolla hoódde, आज नहीं तो कल मर जाएंगे। जब तक है जिंदगी जी ले, झूम मचा के धूम धमाके। Buzí faijjó né? Iín óilde añárar koumor hodún hotá. Zetún sáñs asé, zetún ban zindigi goríbo, zetún ban háibo, loibo, naçibo, uldhibo, yar baade mori zaibi. Hóborot zai fiça háibo. Te tolla hoódde báiyain ókkol, tuáñra e baár decór kuñir iínor hotá no fúno. Faille tuáñra e participate goró, participate goríyore, héçe góliyore, UNHCR or mazé góliyore, tuáñra e zaibolla kucíc goró. Yían óilde main topic. Ar honó topic nái aziyar video mazé. Iín aññí hoiyí de kiyólla hoilé, WhatsApp group or mazé, WhatsApp or mazé kuñir ókkole ki gorédde hoilé, itará hoóde bidec zargói de, itará hoóde bidec zargói de, engiri engiri foldar de, gunzai no faredde. Ó sudir kuñir ókkol, tuáñra hás gorí dhorpuk koum ókkol, zedún bura tura, zuna tuna, dhéila musara, zedún baár decór mazé asó, Mogoré dhoraiyóre tuáñra decóttu dáiyo goi, Moge dhoóñk diye dáiyo goi, Borma koume dhoóñk diye dáiyo goi, engiri engiri tuáñrar zibon tuáñra falot nane, doura koum nane. Tuñí ar zonoré kengori hoi faribá? No faribá. Te arekkán topic ki hoilé, ziín niki añárar koumor hodún youth ókkol asé refugee mazé, endilla alok alok tonzim ókkol banaiye. Hárek zattú zeddúr héçam asé, héndilla ettottór héndilla héndilla tonzim banaiye. Añárar koumottún ekkán sis bicí hoilé bicí mahér faa za. Yíanor mazé ham, yíanor mazé bicí barik. Ki hoilé, nize nize uggúa WhatsApp group banon, nize nize uggúa tonzim banon, nize nize uggúa héndilla ham ókkol dhoóñr dhoóñr gal mari mari gorí WhatsApp or mazé, social media mazé hotá hon. Te héndilla tonzim banaiye de báiyain asó de hénni, hénni refugee mazé zedún tonzim asé, hín beggúnore ekkán platform or mazé ainto sar, tuáñra héçe zo, héçe gólo. Héçe góliyore ekkán platform or mazé aiyóre, lal hala forók no goríyore, tuáñra ham gorí de acá táke de tákile ham goríbolla, ham goródde báiyain asó de tákile héçe góliyore participate goró. Tuáñra héçe zaiyóre join ó, join óiyore ham goríbar rasta nelo. Noya noya siyasot goró, noya noya politic goró. Ziín baár decór mazé asé de kuñir ókkol, innine tuáñrar matár ottú politic gorí no faribán, siyasot gorí no faribán. Ar baár decór kuñir ókkol héndine refugee mazé vote goríbo, election goríbo, en goddé kuñir héndinore Rizauddinna kutta, Thankinna kutta, Neselinka kutta, endine refugee mazé ek kodom marile buziba de thok do sarse. Hontu thok do sida. कब्र में पहुंचा दो साले को पकड़ कर। समझा? Mariyóre urai félo. Tarár héndilla kuñir lidar añáráttu no lager. Bíçar hañsa hañsa fakká de kuñir lidar ín no lager. Híndinore sida kar do. Yían óilde main topic, main ek lombor hotá. Uggwá election goríbo hoódde uggwá yar age añí mac dui mac age hotá hoiyí. Iín politics siyasot iín añára buzí, endilla goríbo, enkor añí eçé VDP ma hoiyí. Nicottú zaiyóre, nicottú VDP beggún saibá de, nicottú uggwá VDP dekíba duwa. Eçé tinnwá sairgwá VDP ma de hotá yián hoiyí añí. Itará election goríbo, vote goríbo, koumor ókkole. Koumor support hásil goríbolla bála bála ham gorí deháibo, koumoré thiañ maribó musái. Thiañ mariyóre koumor ókkol toiyar goríbo. Koumoré nine refugee mazé zaga ba zaga zaiyóre añára uggwá election gorí de, uggwá leader basi de engobo. Endilla endilla ham iín goríbo de, yar agettú bare tarár plan ore añára buzí faijjí ar zani faijjí. Añárar koumor báiyain de endilla ekkán hotá faile yíanoré bekar gorí fele. Hétolla VDP hín zodi ore házar házar maincé saito buli ore koumor hañsé message yián foóñsito. Yar baade yó aijja abar message yián di, itarar politics yián gorédde, itara idea yián gúradde yián abar fúni fúni, fúni ore yián zettór mazé gorédde añára hoi faijjí, yiánor mazé hotá iín hoiddé. Ek kuñir indinore refugee faille, RSO ók, ARSA ók, Nobi Sinna ók, Munna group ók, Islami Mahaz ók, zetodilla asó tuáñra. Tuáñra de bicí insán ókkol maijjó. Mogor aijja hodún kuñir maró. Ziín baár decóttu zaiyóre Amerikar nationality loiye, héndilla uggwá zodi insán tuáñra zodi ore koborot gola diyó hoilé, kutta ítare, tuáñra bicí nami óiba, tuáñra bicí kamiyab óiba, tuáñrar nam duniyar listor mazé aibó. Amerikar kuñir mari félaiye en hoiré. Amerikar kuñir. Yuhudi nasarar kutta mari félaiye en hoiré, tuáñra dhoóñr ekkán namor mazé aiba, tuáñrare maincé support goríbo, tuáñrare maincé thiañ foicá bec gorí dibo. Héndilla faille tuáñrar plan or mazé yián rakíyore main topic or mazé kuñir ókkol endinore target goró. Ruáinga kutta ókkol baár decót zaiyóre zindigi gorédde, Ruáingar zibonoré besi félaiye de, Ruáingar zindigiré besi félaiye de ítara. Héndilla kuñir ókkol héndinore tuáñra faille ein oiddo. Guru zorai mela goríyore hábail di, héndilla kuñir ókkol ínore. Tolla eddúr óile kafi buzí faribá, yáttun ar bicí hotá hoitó nosair. Aijjar video eddúr, assalamu alaikum. Hók goróre táki ham goríbolla kucíc goríba. Zattú mone hoó te bidec zaibagói, zattú mone hoó te nizor decót táiba. Dec yián luwa no forer. Dec yián nante giya bañçe me. Fetthó fali faille. Zene? Eddúr óile kafi. Assalamu alaikum. Mogor ekdin monot rakíba, endilla fuain ókkol uçíbo, ze fuain gune uçíyore nizor koumore dec loi deháibo. Baár decór mazé leader kuwala de kuñir óin duniyattú etodine hótom ói zaibo. Táke dói tákile kuñir endine soke dekíbo. Añárar koumor endilla hodún fuain ekkán platform ot aibolla kucíc gorér. Yíanore añára borpur taid dir, borpur añára yíanore help gorí, zoddúr fari. Assalamu alaikum.